Governu aprova projetu dekretu-lei hodi altera rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku sira ne'ebé la'ós timoroan. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa Sérgio Hornai no husi koordenadora Grupu Traballu ba Reforma Setór Justisa Lúcia Lobato, kona-ba alterasaun dahuluk ba lei númeru 1/2017, loron 18 fulan Janeiru, rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku sira ne'ebé la'ós timoroan no alterasaun daruak ba lei númeru 9/2011, loron 17 fulan Agostu, ne'ebé aprova orgánika Kámara Kontas, Tribunál Superiór Administrativu, Fiskál no Kontas nian. Entre alterasaun sira ne'ebé propoin maka revizaun husi siklu kontratuál sira ne'ebé agora sei dura ba tinan ida, bele renova ba de'it tinan ida tan, ho objetivu atu evita prolongamentu sira ne'ebé la nesesáriu no promove troka esperiénsia sira entre profisionál sira. Ba Tribunál Superiór sira, kandidatu sira pelumenus tenke iha esperiénsia tinan 20, inklui servisu iha instituisaun internasionál sira ho funsaun hanesan ho ne'ebé iha Timor-Leste, juís, prokuradór no defensór públiku admitidu sira iha situasaun esesionál bele ezerse funsaun iha Tribunál Timorense, naran katak sira kumpre kondisaun espesífika sira hodi garante kontinuidade justisa. Ohin gabinete ida-ne'e hamutuk ho mós Ministériu Justisa aprezenta tan, imi hotu hatene, rejime tranzitóriu ida ba rekrutamentu majistratura, defensór públiku ho mós prokuradór não timorense. Ne'e dekretu, ne'e lei, rejime tranzitóriu ida ke eziste desde 2007, i Parlamentu Nasionál aprova ida-ne'e, hodi loke akordu ida ho Portugal, para depois bele preenxe rejime tranzitóriu rekrutamentu ba juís, prokuradór i defensór públiku, hodi fó asisténsia ba ita-nia setór justisa, ne'ebé efetivu desde 2017 to'o eziste to'o ohin loron. Rejime ida-ne'e atu garante kualidade no kontinuidade administrasaun justisa nian, apoiu dezenvolvimentu no progresaun karreira majistradu timoroan sira-nian, no salvaguarda direitu no sidadaun sira-nia interese. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.